tureke ngo ha mu Burundi hari ahantu uravyumva ngo bafatanya amabutura ngo bafatanye mwizosi mu journaliste wo mu MC akacagwana n'umusani kweri nuko dore rero ngafata umugenzi wiye wo mu journaliste mwikabutura barafatana befese ko turako batanga kugwana amawe nawo mumenyesha makuru canke mu MC warafite itegeko ryo kugenda gukura umusane kuri stage byo nibibaho ivyo bintu twarabibonye kuri B-Face kuri stage mbe ujye mubwiye ninde ubu wabimubwiye ni Juste Gael abasani bagomba kugira ibintu vya hatari aha mu Burundi nta musana yo kugira hatari wigira hatari ninde musana nahamagagwa base nko muri Tanzania ati iwana ku mutwe w'igiteramo ni wewe. Ladies and gentlemen, it's another beautiful day, another blessing. Kundi munsi udasanzwe uno munsi nabazaniye mu MC akomeye cyane mu gihugu cyacu Burundi ni MC Machat. Ndakuramukije papa. Eba naye ndakuramukije maye nawe umeze neza bro. I'm good. Yapo fresh sana. Aba MC musigaye nanje nameze neza man. Aba MC musigaye mwimonogoje ibintu byo kugwana n'abaririmbyi. Yes, ari giteramo ca Dunda na Buja FM nabonye twamenye amakuru aba MC kugwana n'umuririmbyi bakabanguranya. Mbega wowe nk'umu MC mu bandi ba MC bakomeye mu gihugu cyacu Burundi kumva kijya kintu cabaye wacakire gute duhere ngaho nyene je bijya bintu maze kuvyumva man sivyo bwanje byaranciye intege ariko intege byanciye si intege yo kuvuga ngo nohe bakazi kiwanje yuko mu MC agwana n'umuririmbyi byo bintu haraho uravyumva ku isi tureke ngo ha mu Burundi hari ahantu uravyumva ngo bafatanya amabutura ngo bafatanye mwizosi mu journaliste wo mu MC akacagwana n'umusani byo bintu ntaho vyakabaye muze murabireka kwanza ndabaramukije abantu mwese muko muraturaba hariya. Yes of course rero kuntu bimeze byo ndavyumvise cyo bwanje navuze ati kweri nuko dore rero ngafata umugenzi wiye wo mu journaliste mwikabutura barafatana befese ko ariko musabani imbabazi twebwe turiko dushaka ko game itera imbere umufana abonye ati mwafatanye mu mashati tuko tugwanira umuziki. Yes sir umuziki ucisubira kururuka rero ivyo bintu jewe ubwanje nagoye mu mazi kujya kw'inkoko iguye mu mazi. Yes inkoko ntiyoga mu mazi yoga ibivu umva naciye njuba ndavuga turako batanga kugwana rero nibarondera kora simva ko musana azogenda ahantu hari umu journaliste badahuza ngage mu kiganiro ngo bakorane ikiganiro aca ibiradiyo rero umu journaliste impanuro kwanza ntangore ntanga impanuro uri umu journaliste cyangwa umu MC abandavuga ko ba MC bakorera ku maradiyo ni witaranye n'umuririmbyi amana y'umuririmbyi ni witaranye n'umu journaliste mwese murakeneraniye turengera ivy'ama stage tumaze kuja ku ma stage inshuro nyinshi. Yes nkaje ibyo ama stage sinkibishuhira ndi muto bari bana bintanguriye kera je muri umugandi muto mu givyo maze gukora ni ibintu bikaze none maze guhamagara Chameleone kuri stage nkahamagara Harmonize nkahamagara aba Rayvan nkahamagara aba Mr Nice none je ndacaneganira ama stage kora kazi fresh kiniga ki professional tutera imbere izo turarabira hanze kuravumva rero abantu b'Imana bafana mu babarire bajya bahunga ntibabikoze babigomba karagashavu mugabo stage kazo murayiniganira amareka nshenza ku kintu kimwe umwanya n'ikindi kintu ku bantu borganiza ibiteramo koresha umwanya neza umwanya n'amafaranga nabo mwavuganya ati isize needs igiteramo kiratangura isize needs kirugara muri nimve baguhaye 20 minutes 10 minutes koresha umwanya ntuzana ibintu byinshi byo kurandira no kora hamuveyo hari ama miliyoni bagwaye akaronda guhaye Rema yarigeze kuboneka ndavuga muri hari mu gutanga ibintu vya Ballon d'Or uravyumva man indirimbo imwe uraza amahera bamuhaye mugihe bari nk'umurundi yacirimba nk'indirimbo 10 ngo bamuhaye amahera menshi
ku minota mike gusa abaciye amamiliyoni niwe baba baguhanga gume kuri stage hama we nawe mumenyesha amakuru canke mu MC warafise itegeko ryo kugenda gukura umusane kuri stage byo nibibaho wobwira manager wiwe ati manager kwa nta musani yiza nahajya ati manager genda ubwira umusani wawe ave kuri stage iminota yagiye rero wewe mu journalist canke mu MC umenya mbega abaye musinga gute reka twese musinga tutazi vyari ivyo abeshi yaho uca hose ngo genda mu MC uraza amategeko yavyo rega baravyiga je n'abandi mu MC canke abanyise MC dura capital harantu nagenda vyiga mugo umuntu wese umva ngo no mu MC nico gituma usanga biriko birapfa uravyumva sindu hatari ndi mu bandi mugabo ifa kudu umusana arafise ukuntu avuga ati je ndi hagaciro kubera afise abantu benshi bankunda rero ntutugenda wowe ngo araza ko kumva niho hava guterana amabuye have ibiki nibiki nivyo rero impano nazitanze nibindi nabivuze navuze ibintu vy'ubwenge aho wumvise ivyo nashase kuvuga abandanya rero ibindi bibazo wavuze ati bajya bakoze biga amazina yabo yaravuzwe ku ma YouTube kandi nabantu no kwisuzuguza bagutanguriye mu mwuga baragutanguriye mbega bajya bari kubakora bijya wewe bikwigisha iki nk'uwo batanguriye mu mwuga je binyigisha kubana neza n'abasani bikanyigisha kudacafura imbere y'abafana hajya umufana niba afata umusani nabi wiwe hawe ujya mufana uri umujournaliste bazakaza sura kumviriza kuri radio canke ngaragufanya ereko umufana simpaka guma kubona ngo muri show aguma kubona ku mafishi no ikikuvamwo nico umufana akunda umufana urazi ikintu akunda arakunda taraye umuntu ntakunda ngaguma kubona wigire barbaru ngo mini musani ngo ni nakuna kijya kikuvamwo nico kikugira umusani kujya ufata kuri stage neza ukubaha nico kikugira umusani rero impano nazitanze umusani yase uva kuri stage je muzobibona no singo mankora isho ya Natasha ngoma ndayikora je umuntu anyizera wese abaza ati kari agatipe ntihaza kunyicira show hari show urumva je nishe y'umuntu hawo je baragomba kumvyongo urazikora abasani bashaka kumvyongo je ndabareka tu je gusa nta musani nogenda kuri stage ngo vako cenye nkavugira kirazira kuvuga umuntu atariza kuvuga ibaze ndikunda rapa yo MC Machad wakwan ibiki nibike mufana yaje hari ugacuza umenyesha makuru cyangwa umujournalist gana ugacuvugira aho nyene ugacuvugira muri yo mic ndora ngo Machad ngo mwanya ngo waheze ngo vayo ivyo bintu twarabibonye kuri B-Face kuri stage mbe ujya imubwiye ninde ubu wabimubwiye ni Juste Gael Juste Gael niwe yamubwiye kijya avugiramo navyumvise ariko ari doga B-Face ngo bavugiyemo kirazira kuvugira mu muntu B-Face yaravuze ati sinakunze ngene ubu mugayishije imbere y'abafana kwanza yaramvuga nta mugabo avugira uwundi mu ijambo B-Face yaravuze iryo jambo kandi B-Face igihe yakoroka kuri stage twarahuye kuri stage oya bamukuyeyo waravuze ngo baramukoroye oya yaravuye kuri stage basi yaramanuse yarakorotse yamanuse avuye kuri stage aca ndamubaza ati nibiki bibaye ambwira ati ujya mu MC ntanderagira ico kintu kivuze iki kuba MC b'abarundi kubona hageze yaho igihe abaririmbyi babona yuko ibintu muri ko murakora bitabanezera ntanderagira ico kijambo bifese navuze tujya mu MC ntanderagira atanderagira Machad ati ndero bamubwiye kujya sije babibwiye cenzo ko review anje shoboye ariko bavuga ati umujyambwa abumwe agatukisha umuryango none ni bose batunze imbwa hari abantu badatunze imbwa uravyumva abumwe agatukisha umuryango mugabo je wanje nzogwanira MC wanje none ndakubatse none nibategura ibiteramo none je singiye gukora ibiteramo bitandukanye singiye mbere nkoze ibiteramo sivyo je umuntu amamagara kubera azi ico Machad adashoboye sivyo je vibe zonje urazizi je nta musi mbisha show nikibaho wapi umuntu ashobora kuvuga ati nizihe strategy ukoresha ko ibiteramo vyawe bitagiramwo induru nka zijya ko ibiteramo vyawe usanga bitarimwe abantu bakwidogera nk'abaririmbyi bo kwidogera bigiye ibintu byabaye birateye agahinda igituma batanyidogera aba MC b'abarundi igituma je batanyidogera simvuze ngo ejo ntibazonyidogera hari gusanga hari n'abanyidogera tutarahurira kuri stage bibaho je sindamahera ugombe wigira $1 nta muntu kuvuga ngo bazoguma kunezerere umuntu afite $1 je karibura tureka amahera asanzwe aragira inzigo naho ayafise aha gomba wigira $1 umuntu ntazoguma gukunda
uravyumva rege ntukihari mon frère niki je ukene ko bagukunda wubaha umusani wewe uyubahishe wubaha akazi kawe ntiwibone ko umengo uranyotewe stage iki no ikintu ciza namba borganije ati ibintu bigenda uku nuku baguhaye urutonde nakaraza kuza araza kugira uku nuku babazanye n'aba manager babo umusana ubonye yatevye kuri stage ca kuri manager we nta rusha ufise ko kumuvugiramo kubera umusani nikiyo ca jamais umufashe nabi imbere y'abafana usanga agashavu kaje so rero aba MC muri ko muratwumva pore umusana hajya n'ikindi kintu amaze kumva ati je mfise abafana cyangwa umengo ni gihangange amapole sana Sadbi ntiwaririmbye kandi warashatse kuririmba kubera umwanya rero abategura ibiteramo umwanya n'ikindi kintu none gashana namba mwaretse inyuma hari afite ikosa ryabaye muri ya giteramo ntibagumye baharura inyuma hasigaye bangahe tugene n'umwanya hari abaha umwanya munini aho baha muto kora show basi muvuga ati ibana y'iminota isigaye turana umwanya uracahari tuheza abambere n'ingoga hama bari abanyuma hamanze hacimo aba DJ bajya abanyuma uriya mwanya uturagera baraza base mu ibintu byagenze neza bukebuke mugarabo baha myinshi mike umve ko seri kuri bose agashavu Bface yatahanye n'abafana biwe urumenyesha makuru kandi uri mu MC uzoba uri mu giteramo azokora Bface on the floor ubu vuba cyane ega nababwiye mfise ibiteramo ndafise igiteramo ca Natasha la Boss Concert azoba ari tariki 3 z'ukumunani Hotel Susedinil muzuze muri benshi wana je nzoba ndi hajya bishitse nzoba nambaye ivyuma kintu kiharire muzuze muri benshi ndafise show ya D1 azokora nyine hari mu kinama ashimisha abantu nzoba ndi mu MC ndafise show ya Mcompose ahantu bita Panorama hari akumusaga mu Kameza nzoba ndi mu MC n'izindi shore zimazize wantu nibisanzwe ibintu byaraje nta ngumuzi zo hava zibone oya jewe ahantu ndi haba hari security we nta makarate uzi amakarate jewe no kuntu umeze uko baza ndakubise ngo ngo garuka ayo nta bintu byinshwanirinde hari rugama mbandi mu gamuze wapi kwe nyemuzo ntenye singo ahantu ego cyane umuririmbyi tukiri ngaho nyene nka Bface ku bintu byamushikiye kuri urya munsi azoza mu giteramo uzobura umu MC kandi azohura na Fabilove azohura na Fabilove kandi urabona yuko bajya abantu iyo bahuye aba ari umuriro utazimwa umuriro ukomeye cyane kandi hari ikintu kimwe kiko kiravugwa ati mbega ninda azotangura hagati ya Bface na Fabilove ni uzobura umu MC urazi gahunda ko nuzoba zipanze muri concert ya Natasha mbega bizoba bimeze gute turashaka kumva ubu twatandukire ku giteramo ca Natasha turashaka kumva bizoba bimeze gute mu giteramo ca Natasha ndakubwira ukuntu bimeze byose ni programme je bambwira ati atangura Bface niko bakubwiye oya nshatse kuvuga ni example je bakambwira ati atangura Bface canke atangura Fabilove uwo nyene azoba aramuke gutangura newe nzohamagara yanse nkuramwe mpamagara wundi kandi hazuza mu nyuma ngaje kuririmba wapi rero ikintu ncangira ko nkanura abantu hajya Mr Champagne ibihugu ari karagenda canke ubustare bwiwe ibihugu azwi Mr Champagne webaza abarivyo bariko bagara baramusomba Mr Champagne nawe muhamagara izuba riva tumaze gukora amashomeshi wakubwira ati wana mini yite bana nite mini perform nini niko yimereye mon frère rero ikintu manura umuririmbyi bakaguhamagara apana ngo inyuma ngo baranyemeza we kora ibintu vyiza vibes no mu cameraman wago agukamere nambushira ku YouTube banamugira gute ukora performance yawe niho witwaza amasaha guperforminga asa amasaha cengo barandenze no hari mashaka guperforminga inyuma yakavyica wagize imbere wa performance imbere ukabigira fresh rero ivyo twararenganye navyo ngo jewe ngo ndirimba nginyuma uririmba inyuma kubera yakugira ibintu vy'Imana wewe ba wewe apana ngo jewe ngo nza kuririmba nginyuma ngo imbere oya niko imereye je ujya mu jamara ndakunda ukuntu imereye tu bahambo abasani bagomba kugira ibintu vyahatari aha mu Burundi nta musana yo kugira uhatari wigira uhatari ninde musana nahamagakwa base nko muri Tanzania ati iwana ku mutwe w'igiteramo ni wewe hama baronka abantu canke mu Buganda
ninde nkuko twe duhamagara twebwe bose arashobora kuza umusana umwe avuye nko mu Rwanda aba ari we wenyine umutwe w'igiteramo akuzuza none umusana wacu ngaha muri Afrika yo hamagagwa igihugu na kimwe akaronka abantu ninde none bokora iki rero kugira ngo ivyo bibeho turacafise ikintu cyo gutashiramwe amahera urabumva mu muziki wacu barashiramwe amafaranga n'amahera yo ngaha nyene ayo mahera nayo ngaha nyene mane mu karere hanze urabona umusana ashaka gufata Afrika kuyifata si kindi kinakora twebwe aha turabashabiki tuzaguma tuvuza umuziki wo hanze twumvise wavumye mugahanze uza gusanga umusani yashizemo imitahe igihugu yagifashe yavuze ati hari ndafise aba promoter biwanje hari amahera ashize mu gihugu kineki hari ndashizemo ande mahera hari mu kindi gihugu ande mahera asoye indirimbo ivyo bihugu hagiye baziko Diamond karorero number Diamond hari usanga nko mu Buganda ashijamwe amahera aba promoter ya mu Buganda agacaje hari nko muri mu Rwanda agacaje hari ni za Sudan arajayo hose no yitwe bwe ngaha mu Burundi n'umusana so indirimbo ashira kuri stat link ntarondera n'abajournaliste bo muri ico gihugu ngo mufashe promotion bamenyere vya bindi nyene vyagusange wana ngo jewe ngo nasoye indirimbo bacamwe ubu byarahinduye imirisho ngo je ngo mfa gushira karirimbo ngaho ngo kaba kagiye none hari umusana arashama amahera hanze Natasha nigeze kubikora ugasanga mu Buganda ari karari ama promotion sivyo cyangwa bazaho azwi Natasha ngaha mu Burundi hari abandi baremvyo bangaha benshi bahazwe bone baguma bagwanira ngaha nyene urabona rero hacabuze ikintu cyo gushiramwe amahera tumenye strategy umuntu yakora gute kugira umuziki wacu utere imbere aho hantu turacahagwariye manager ndavuga simvura muganda ahantu uracana haracabuze ikintu c'aba manager bafuse amahera bashiramwe imitahe ego ndagwa nkagaruka nta mitahe minini ihari kubera umuziki wo mu Burundi ushizemo amahera ama miliyoni menshi biragoye kuyagaruza ndabatahura okay reka tugaruke kuri Natasha ikiguriro cya Natasha concert ya Natasha ko umuntu atazi ikintu na kimwe bipanze gute nabahe baririmbye bazotumigwa bizo bimeze gute ni source dinil kwinjira ni 2000 so kuntu bimeze uko ni hariya kuri Hotel Société Nil kwinjira azoba ari 10000 nta azoba ari La Boss Concert wene n'umuntu afite umutima mwiza Natasha yubaho cyane avuga ati jewe sinkeneye ngo hariya ngo hicaye ngo aba boss iki niki mwese muri aba boss umuntu wese azora hadimira azora mu boss so kindi kintu kihari gitoro carabonetse cyama bis azokunguruza abo bantu bazoba baje ngaha nta kuvuga ngo nabusiko nta hano jewe nzobandi hajya MC Match ya Dora Capital niko ndashwanyaguza nyene murabizi rero ikintu kihari hazo hari Double J kiriko hariya Double J azohuza na bazokubitana na Roriro yego cyane uriko avyumva hama kiriko akubitane na D1 uriko avyumva hama Bface akubitane na Fab Love uriko avyumva Natasha rira shabafunika bose hama Roriro azokubitana nani sinamuvuze no Roriro azokubitana na Double J Roriro aravumye hari umuntu baba bagwanye imisi yose Roriro azokubitana nani Doriro azo kubitana Double J ariko singumu maze kubitana ni stage 2 kuryosha nyene birori komsa mumbabarire tugo turaryosha ikiyago yes of course nuko ikiganiro kiraheze none oya kiracahari turakeneye kumenya twarumvise yuko amabisi hariho amabisi azoba ari ku akandi kabijya hari ama surprise yabazoba bavuye hanze hari n'abaririmbyi batereko kuri affiche bazoza bakomakomeye hajya haboro nyene kuri Hotel Société Nil nuko vyifasha urumva ku muntu akine surprise akine kuryoherwa ewana ari gushikabuce azoza hajya ahantu azoba ari fire numvise ngo amabisi bazokoroherezwa abantu biyunguruza kuvyerekeye amabisi azoba hari hajya nyene kuri Société Nil gipanze gute ico kintu nayivuze ati abashoferi baruzuye umuntu akene gutaha yaba ari muri Noro CD hehe zizoguma zipakira zitwara abantu mpaka baheri none urika koza ahantu kwera ubona amabisi nta maguru muzogenda ndabarahiye Natasha avuga iki gukorana na MC Machad Natasha n'umuntu ameze gute Natasha n'umuntu yugurutse abe n'umuntu adakunda uburofu uri seriye murakorana nico kintu namubonye ko nabandi basane bigico kintu kuba serious sivyo arazi no kubona umuntu ari serious niwe bakorana Natasha utari umuntu uri seriye nimukorana manje niki kintu wo kwemerera abafana bazoza muri ico kirori
kizoba kuri Source du Nil nike kintu wo kwemerera abafana Jecho no wemerera ni muze muri benshi azoba hageushe azoba ari vibe azoba ari ama surprise menshi agiye atandukanye ni giteramo n'inzoga zizoba zihari pretty normal ku bantu bavuga ati je nshaka kwitwitira agacupa none Natasha yobura inzoga ntazi zose mukeneye izikanye zishushe amatwarete azoba hari uzoja aho ushaka muyera muyitukura uravyumva sivyo gusa urumva azoba ari vibe to vibe man sivyo gusa n'ivyo kurya bizoba bihari nuko nyene bimeze rero of course kiganiro nakiryoheje yego cyane reka ndagushimire ariko nagomba turangirize ku mpanuro duhanura ivyabaye kuri Dundana Buja FM ugira impanuro utanzi ku mpande zibiri impande z'abaririmbyi n'impande z'aba MC jewe impanuro tanga nukubahana twese na yindi mpanuro hama kubahana nako iyo umurimvyi arengeje iminota we mu MC rondera manager we mubwira ati manager ati wana bwira umuntu wawe apfi kuri stage we nugenda kubibwira umusani we nturi manager wiwe wapi hama iyo ni mpanuro ku bajournaliste baba MC kwa nibo bateye fire ngo nibo bafasha amashati ngo basane umva ikintu iyo ni mpanuro ya mbere neza cyane Ica kabiri niga niki iyi ni impanuro ku basani musani nawe ntuzurarenza iminota baguhaye namba mwarayirengeje nimuje mvuga ngo nabapfuki oya warengeje nawe uzurakora kuva kuri stage kana pana uzamurarambira abantu kuri stage mu mare myanya minini nabateye inkuru ya rema umuziki umwe amadolari n'amadolari giza nta yindi ashirako muga nkawe uri umusane w'umurundi uvuga ngo utabemeje urimbe na ya yindi kiniki no vyose bikenewe rembe iyo myanya baguha uwo mwanya baguhaye ama wigire yes of course iyi TV bayita gute bayita Yagatek umuyaga Yagatek Yagatek ndaramukije mu boss wa Yagatek of course wagwanye n'abadukurikiranye fresh general yuko ari gihe mvyukana vibe yes sir ishoboye MC Macha zidura capital makalama mu Chichi 7 katistis katenda da kaputi kapuda shirabara labata modern fire bari utagatima comedy master the bad man the best fat no fair than the sort of Babylon never mind bana man you know what it is up number 1 MC from Burundi wagwa reka ndagushimira kugati merci beaucoup Imana gwezagire nizere yuko tuzogaruka mu kirori ca D1 hata hazotangura ca Natasha ama ca D1 hazotangura habwi ca D1 of course reka tubashimire tubabwira ati merci beaucoup ubutaha twari tuje gukosora bimwe tuje no kuyaga ku vyabaye reka ubutaha tuzogaruka tuvuga ku vyerekeye igiteramo ca D1 naco merci beaucoup bye bye ciao